pe anons lansman, apre ki mo'nn drafte enn vizion, mo pe anons lansman enn platform sosiopolitik. Kifer sosiopolitik, kifer sosial, parski nou pa bizin dan gouvernman pou nou kapav ede. Mem zordi nou kapav ede. Ki nou reisi politikman ou pa, sosialman, mwa mo panse ki nou tou bizin donn enn koudme pou nou pei. Nou tou kapav ede, an term nou lide, an term nou bann aksion. Nou pa ena zis negativite, nou ena boukou zafer ki pozitif. Alor, sosial, parski avan tou, li enn platform sosial, e aster, si vizion la ek sa platform sosial la atir ase patriot ki anvi vinn donn enn koudme, transform nou pei, sanz nou sistem pou enn nouvo Lil Moris, toutswit li pou transform an enn parti politik. Alor, se poukwa nou pe lans enn platform sosiopolitik e aster mo pou partaz lidantite de sa platform la avek zot. Ena boukou spekilasion, mo'nn trouv bann non tou pe sirkile dan lagazet. Ena plizier kamarad zournalis ki'nn telefone osi pou sey kone enn tipe an avans ki non, et cetera. Mo'nn reflesi boukou, mo bizin dir, lor kouler, lor non, lor sinbol, parski li inportan ki li ena enn meaning, li inportan ki li ena enn rezon det. Si ou get nou bann parti politik tradisionel, zot tou inn ne dan enn kontex, e ti ena enn konba, ti ena enn ideolozi. Se akoz sa ki bannla inn vinn bann gran parti e ki res ase lontan, ase lontan, depi 54 bann ane, sur laplas politik dan Lil Moris. Alor, li inportan ki nou ena sa vizion la. Alor, an term kouler, mo koumans avek kouler. Mo ti anvi enn kouler ki derive depi nou drapo nasional. Mo ti anvi enn kouler ki rapel nou de nou lil, e nou lil pli koni pou lamer, e anplis, kouler prefere, se le bleu. Me osi, sa platform la, so mision, se rasanble. Pou li rasanble, mo ti anvi ki nou ena enn feeling dinite nasional. Se akoz sa, ena de lot kouler ki pou form parti nou lidantite, ki blan e rouz. A sa stad la, avan mo kontigne, mo swet rakont de anekdot, avek zot permision. Se ki, premierman, lansman zordi, setadir avan mo devwal non, et cetera, lansman zordi, le 23 fevriye, mo totalman pa ti kone, zordi mo pe konsantre lor mo prezantasion, kan mo pe prepare. E lerla kikenn inn fer mwa kone ki, ofet, se ladat daniverser du Parti Travayis. Mo totalman pa ti konsian ek kestion, mo mision se rasanble. Mo vreman, exkiz mwa si li'nn tom mem zour, me mo mision sete pa ofans bann kamarad travayis. Me se vre ki zordi ki mo'nn konn sa. Dezieman, anekdot, se ki kan mo ti pe reflesi lor kouler avek mo lekip, mo dir, be, nou pe reprezant vreman linite nasional, parski ble, blan, rouz, kouma ou kone, dan listwar, inn reprezant linite nasional. Me osi nou mank enn kouran ladan, ki mov e ki form parti nou idantite politik de Lil Moris, parski dan bann parti mainstream, e nou pa ti anvi rat mov, me o final, mo'nn konsol mwa pou dir ki, ofet, mov, se enn mix de rouz e ble, e nou pou servi enn version de mov dan nou bann aplikasion segonder. Zis parski nou pa anvi rat okenn dimoun dan Moris ki'nn form parti de listwar de Lil Moris. Sa, sete o nivo de kouler. Mintnan, o nivo di non, sa osi, nou'nn reflesi boukou. Ek mo ti anvi enn zafer ki rasanble. Ou kone, nou sistem inn met nou dan bann tirwar. Enn tirwar pou sak kominote, Dan enn kominite, ena fwa ena de, trwa tirwar ankor, depandan kast. Enn tirwar pou lavil, enn tirwar pou vilaz, enn tirwar pou fonksioner, enn tirwar pou sekter prive, etsetera, etsetera. Nou pa realize ki, ofet, tou sa tirwar la dan enn sel meb sa. Si meb la gagn karya, tou tirwar pou gagn karya. Si meb la pran dife, tou tirwar pou pran dife. Mwa, personelman, mo konn enn sel fason reisi. Se kan nou zwe kouma enn sel lekip. Mesdames et messieurs, c'est pourquoi nou apel nou nouvo platform One Moris. Kifer One? Boukou dimoun poze, kifer One, kifer nou dir One Moris? Premierman, nou ti anvi enn nom ki fasil pou rapel, me osi, pou nou reisi, kouma mo dir, dan lemond, nou bizin enn sel. Dan sa mond la, li enn mond konplex. Alor, pou nou reisi, nou bizin enn sel. Dezieman, mem nou lim nasional dir nou, One people, one nation, one people. E sa, li enn laspe extrememan inportan. As one people, as one nation. C'est pourquoi One. Me One, se osi le debi d'enn zafer nouvo. Depi zero, kan ou zero, inpe nou sitiasion zordi zour, pou nou sanze, li pas par One. One osi parski li reprezant laviktwar. Me One sirtou, mo dir ou nou ti pti. Parski tan ki nou pa enn sel lepep, pena lavansman, pena progre, pena vikas, pena barkat. Fode nou enn sel lepep. Si nou zwe kouma enn lekip, nou pou reisi. Ou kapav met 11 vedet lor enn terin, pou bann sa ki swiv foutbol. Lekip la pou gagne oubien kapav zwe. Fode lekip la konn zwe ansam. E Morisien konn zwe ansam. Nou bizin donn li exkiz pou li konn zwe ansam. Vwala kifer One. E mintnan, le sinbol, parski enn sinbol, enn ikonn, li inportan. E mo extra kontan nou sinbol ki reprezant lape, me osi laviktwar. Mesdames et messieurs, One Moris. Pou termine, mo sir laplipar dimoun pe panse, be ki prosenn etap? Prosenn etap, premierman, se d'afine vizion ki mo'nn ekrir. Mo anvi konsilte sertin dimoun pou ki mo ena boukou respe e ki konn Lil Moris ek so listwar boukou pli bien ki mwa, pou nou afine sa vizion la, pou ki lepep epouz sa vizion la, si zot dakor. Dezieman, nou pare pou batir enn lekip. An premie lie, nou bizin bann patriot ki pou rezwenn nou pou batir enn program otour sa vizion la, ki enn program pou konpletman diferan pou enn nouvo Lil Moris. Me osi, nou bizin bann solda lor terin ki anvi amenn enn konba pou nou sanz nou sistem, parski se zot, bann solda lor terin, ki fer ladiferans dan enn eleksion. Osi, mo ena enn reket pou fer a tout lapopilasion, se ki si nou anvi sanzman, ki santiman ki mo'nn gagne kan mo'nn desann lor terin, nou tou bizin inplik nou. E kan nou dir nou tou inplik nou, omwin lankourazman zot kapav done. Ki ki se swa, si ena bann dimoun, bann lekip ki pe rod amenn sanzman, bizin soutien lapopilasion. Se zis la ki bann patriot ki pou vinn zwenn dan lekip. Si tout lapopilasion kontign per e res trankil, pa pou ena patriot pou vini, pa pou ena lekip. Lerla nou kontign sosial. Epi, petet, tre inportan, enn mesaz pou ladiaspora morisienn. Sa pei la, se zot pei. zot kontribision osi extrememan inportan. Parski kan nou pou batir, oubien nou emet enn vizion pou batir enn nouvo pei, enn program pou batir enn nouvo pei, li bizin inklir zot bann lide. Pou ki zot fier pou koz zot pei, pou ki zot fier pou retourn dan zot pei. Alor sa, li extrememan, extrememan inportan.